Ekipa Autoridade Protesaun Sivíl hala'o enkontru ho parseiru internasionál sira, diskute kona-ba implementasaun sistema ICS hodi dezenvolve rekursu iha Timor-Leste. Atividade enkontru ho parseiru internasionál ne'e realiza iha salaun APC Caicoli, Dili, kinta-feira, loron 23 fulan Janeiru tinan 2025. Komandante Nasionál Autoridade Protesaun Sivíl, Nuno Romualdo Gomes, informa, enkontru ho parseiru internasionál hanesan IOM ho USAID ne'e atu diskute kona-ba implementasaun ICS, oinsá uza sistema ida-ne'e hodi organiza rekursu iha Timor-Leste. Liuliu situasaun emerjénsia, hanesan ahi han uma, no sistema ne'e la'ós uza de'it iha Timor, iha mós nasaun seluk. Enkontru ho ita-nia parseiru internasionál sira ne'ebé ko'alia kona-ba implementasaun ICS, Incident System Commander. I oinsá ita atu uza sistema ne'e hodi organiza ita-nia rekursu sira para fó resposta ba iha situasaun emerjénsia sira. Liuliu ba iha inséndiu ruma ou ahi han uma ruma. Oinsá ita atu uza sistema ne'e. Sistema ne'e, sistema ida ne'ebé di'ak tebes, la'ós uza de'it iha Timor, mas iha nasaun barak uza sistema ne'e hodi bele fó resposta ba iha situasaun emerjénsia. Entaun, ohin ne'e, ita-nia parseiru sira hanesan husi IOM, USAID, ita ho ita-nia diretór nasionál sira, ita halo enkontru ida, partilla informasaun sira-ne'e, para oinsá bele iha koordenasaun ida di'ak ba implementasaun sistema ICS ne'e, hodi fó resposta ba situasaun emerjénsia. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.